at uxxam Leqbayel. Tagi d nnuba fell-awen, kunwi yellan d at uxxam n laman. Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Mi meẓẓiyeɣ, imawlan-iw ceggɛen-iyi ad ɣreɣ mebɛid ɣef uxxam-iw, akken i yella lḥal s kra yid-wen iqqaren deg lycée, di temdinin timeqqranin ibeɛden ɣef tudrin anda zedɣen imawlan-nwen. Ayagi yelha, alaxaṭer akkagini tura ilemẓiyen rebḥen mliḥ, tteffɣen d lecyax, d ṭṭubat, d tifermliyin, sɛan lsenɛa inefɛen. Nekk ffɣeɣ d tafermlit lqabla. Lweqt-nni mi beɛdeɣ ɣef uxxam, imawlan-iw ketben-iyi kul ddurt, ceggɛen-iyi lexbar-nsen, nehhun-iyi diɣen amek i ilaq ad tili tikli-inu, iwakken ur sneḥcameɣ ara isem n baba. Akken nettmeyyiz wussan-agi tabrat-nni n Ṛṛasul Yeḥya i d-yekteb zik i warraw n Ṛebbi, lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neẓra ur ten-yettmektay ara kan ɣef lemɛacra i ilaqen wway gar-asen deg uxxam, akken nesla ddurt iɛeddan. Yessefhem-asen diɣen amek i ilaq ad idiren gar wid ur nelli ara lmumnin deg ddunit. Inehhu-yasen amek i ilaq ad tili tikli-nsen, iwakken ara rren lɛaḍima i Baba-tsen deg igenwen. Smeḥs a yemmi i leḥfaḍa n baba-k, i d-iqqar awal Ṛebbi. A mmi, ma bɣan imednuben ad k-awin deg ubrid-nsen, ur qebbel ara. Ur ttḥamilet ara ddunit, wala leḥwayeǧ yellan di ddunit, i d-yenna Yeḥya deg tebrat-is i lmumnin n Sidna Ɛisa. Alaxaṭer ma iḥamel walbeɛḍ ddunit, lmaḥibba n Ṛebbi ur telli ara deg-s. Ayen akk yellan di ddunit, ccehwa n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux n temɛict, ur d-tekki ara seg Baba-tneɣ, lameɛna ikka-d seg ddunit. Ddunit tettɛedday, ula d ccehwat-is, lameɛna win ixeddmen lebɣi n Ṛebbi yezdeɣ dayem. Deg imeslayen-agi nefhem belli Ṛebbi inehhu-yas i mkul yiwen yellan di texrubt-is, iqqar-as, ur ḥemmel ara ddunit. Yelzem-aɣ iḍ-agi ad nmeyyez ihi d acu-t ddunit-agi ɣef i aɣ-ihder Ṛebbi, iwakken ara nebɛed iman-nneɣ fell-as. Amezwaru, tella ddunit i aɣ-d-izzin, ddunit icebḥen. Ayen i d-ixleq Ṛebbi, yeɛni idurar, ṭṭjur, lfakya-nsent, tazegzawt d ijeǧǧigen, lxeḍra, ifrax, lmal, d luḥuc. Ṛebbi ixleq leḥwayeǧ-agi akk s ṭṭaqa, iwakken ara nefṛeḥ deg-sen. Ṛebbi ixleq diɣen ddunit n lɛibad, irgazen d tlawin d warraw-nsen. Iḥemmel-iten netta armi d-iceggeɛ Lmasiḥ ad ten-ifdu seg ddnubat-nsen, ad ten-yerr d warraw-is iṣfan, akken iṣfa netta. Inehhu-yaɣ Baba-tneɣ, nekkni yellan d arraw-is, ad nḥemmel wid i aɣ-d-izzin, akken i ten-iḥemmel netta. Lameɛna tella ddunit nniḍen, deg-s yeḥkem Cciṭan. Awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, ddunit akk tella deg ufus n Cciṭan. Acu-tt ihi ddunit-agi yellan deg ufus n Cciṭan? Yelzem-aɣ ad nissin ma nella d arraw n Ṛebbi n tidet, iwakken ara nebɛed iman-nneɣ seg lwessex yellan deg-s. Yekteb-aɣ-d Yeḥya deg tebrat-is ɣef tlata leḥwayeǧ i aɣ-yesfehmen acu-t ddunit-agi lwessex ɣef ara nebɛed iman-nneɣ. Ccehwa n tnefsit d tamezwarut. Imeslayen-agi imken weɛren, ur ten-nefhim ara. Ccehwa nefhem. Tanefsit, ma tebɣam, d ṭṭbiɛa-nni i yesɛa bunadem uqbel i t-ittbeddil Ṛebbi. Uqbel i d-ixleq Ṛebbi deg-s ul yeṣfan, ixemmimen yeṣfan, iles yeṣfan. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, yella d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Acu-ten leḥwayeǧ-agi tiqdimin i d-ittaǧǧ deffir-s lmumen mi ara ilal seg Ṛebbi? Zzhu, tissit n ccrab, d ddexxan i t-ishelken. Ula d zzna, lḥaǧa ilan d lɛib i bunadem ur ihder ara fell-as, ulamma itbeɛ-it. Ataya lmeɛna n ccehwa n tnefsit, ay atmaten d yessetma. Lmumen n tidet ilan d lxelq ajdid deg Lmasiḥ, yelzem-as ad ibeɛɛed iman-is ɣef leḥwayeǧ-agi. Lḥaǧa tis snat ɣef i aɣ-d-inehhu Yeḥya ad nettaxer d ccehwa n wallen. Ayen i d-yessenfeɛ cciṭan ad yesseɣli arraw n Ṛebbi acḥal d abrid. I lebda n ddunit, Ḥawa teẓra lfakya-nni ɣef i d-yenna Ṛebbi ur tetten ara, nettat d urgaz-is. Teẓra-tt, iɛjeb-as. Dɣa tečča seg-s. Iɣleb-itt cciṭan s ccehwa n wallen. Sidna Dawed, nnbi mechuren, iẓra tameṭṭut yiwen urgaz nniḍen, akken tettcucuf, teɛjeb-as, ibɣa-tt. Inɣa argaz-is iwakken ad tt-yesɛu. Akken i cciṭan izmer ad aɣ-isseɣli s wayen nettwali deg tilivizyu, deg ttwirat-nni iɛelqen zdat ssinima, s wayen ittbanen deg lǧernanat. Cciṭan ittǧerrib arraw n Ṛebbi ccehwa n wallen. Daymi i aɣ-d-inehhu Baba-tneɣ deg igenni, iqqar-aɣ-d: "Ur ttḥamilet ara ddunit, a mmi. Ma bɣan imednuben ad k-awin deg ubrid-nsen, ur qebbel ara." Lḥaǧa tis tlata isbanen argaz illa n ddunit mačči si texrubt n Ṛebbi d zzux, zzux temɛict, akken i d-iqqar awal Ṛebbi. Bunadem ittcekkir iman-is, iḥemmel ad skadzben medden. Ittzuxxu deg ṭumubil-is lɛali, s uxxam-nni i yebna iman-is. Ittzuxxu deg wayen ittlusu. Ittzuxxu deg yiman-is imi itbeɛ leɛwayed n ddin s unṣaḥ. Ad tecfum lmital-nni i d-yeḥka Sidna Ɛisa ɣef sin irgazen yulin ɣer lǧameɛ ad ẓallen. Yiwen d bu ddin, wayeḍ d amekkas. Bu ddin-nni ibedd ittẓalla akka deg yiman-is: "A Ṛebbi, cekkreɣ-kem ur lliɣ ara am medden nniḍen yellan d ixeṭṭafen, d imesbaṭliyen, d arraw n leḥram, neɣ am umekkas-agi. Ttuẓumeɣ sin iberdan i ddurt, ttakeɣ leɛcur lfayda-w irkul." Ma d amekkas-nni ibedd mebɛid, isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni, lameɛna yekkat idmaren-is, iqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi nekkini d amednub." D tiẓilla umekkas-nni i d-iqbel Ṛebbi, imi iqreb ɣur-s s wanuz, iɛqel iman-is akken illa zdat Ṛebbi aḥeqqi. Aytmaten-iw d tisetma-w, Ṛebbi iqqar-awen iḍ-agi, kunwi yellan d arraw-is f wudem n Lmasiḥ, ur ttḥamilet ara ddunit-agi n zzux d leḥram. Acuɣef? Alaxaṭer win iḥemmlen ddunit n ccehwa, ur tettwaf ara deg-s lmaḥiba n Ṛebbi. Ul n lmumen itebɛen ddunit n ccehwat-is, ad yismiḍ deg lǧiha n Ṛebbi, ma iqabel asiwel n wid i s-d-izzin, ileḥḥu yid-sen di zzhu d ssekran, ccehwa, nnefsad. Ulac lefṛaḥ yettdumun deg zzhu n ddunit. Ad yili kan i yiwen iḍ neɣ i kra wussan. Ma d win itebɛen Ṛebbi d lebɣi-ines, yesɛa lefṛaḥ dagi akken iteddu di lemɛacra s Ssid-is. Yesɛa ttaḥqiq ɣef tudert n dayem ɣer Baba-s yellan deg igenwan. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Amek i yezmer lmumen ad iɣleb ddunit ccehwat-is kul ass? Ad yaf lmital-is akken ittḥebbir ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi netta s yiman-is ittujerreb deg wayen iɛateb, izmer diɣen ad iɛawen kul win ittujerrben. Amek ittujerreb Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit? Ɛni ur tecfam ara tikkelt-nni mi yuẓam 40 wussan d 40 wuḍan di lxali? Akken illuẓ, yulwa, Cciṭan iqerreb-d ɣur-s, yenna-yas: "Ma telliḍ d mmi-s Ṛebbi, amer i yidɣaɣen-agi ad uɣalen d aɣrum, ad ten-teččeḍ." Ijerreb Sidna Ɛisa s zzux d temɛict. Ɛni yuɣ-as awal Sidna Ɛisa? Yugi. Yenna-yas: "Bunadem ur ittqewwit ara s weɣrum kan, lameɛna s kul wawal i d-itteffɣen deg uqemmuc n Ṛebbi." Ataya wayen ittwaketben. Ay gma, a weltma, mi ara ken-ijerreb Cciṭan, ur as-tettarram ara awal si lefhama-nwen, lameɛna wwtet s wayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is, akken kan ara tt-tɣelbem. Ad d-yuɣal Cciṭan ɣur-wen, ur ken-ittaǧǧa ara, Akken yuɣal-d ɣer Sidna Ɛisa, ijerreb-it deg wayen nniḍen, yeɛni ad isban iman-is d lɛaǧeb zdat medden. Iwwi-t sufella lǧameɛ, yenna-yas: "Ḍegger iman-ik s wadda, imi yettwakteb: Ṛebbi ad yamer i lemlayek-is fell-ak, ad k-refden, iwakken ur k-ileḥḥeq ara udɣaɣ, ad ẓren medden ad tɛeǧben." Ula d cciṭan yessen awal Ṛebbi, yezmer ad t-yesɛewwaj, iwakken ad tessimnem kra neɣ kra ad k-isseɣli. Sidna Ɛisa yessnen tiḥila n cciṭan, yenna-yas: "Yettwakteb, ur tettǧerribeḍ ara Sidi Ṛebbi-inek." Cciṭan ur yeɛya ara deg lecɣal-is ujerreb. Ittuɣal-d kul ass ma yettaf kra lmumen yebɣan ad d-yaɣ awal Ṛebbi s lekmal. Yella am izem ireɛɛden i kent-id-izzin. Awal Ṛebbi inehhu-yaɣ ad t-nɛassu s laman iṣeḥḥan. Cciṭan iruḥ ɣer Sidna Ɛisa abrid wis tlata. Isken-as ddulat irkul n ddunit, yenna-yas: "Ad k-fkeɣ irkul leḥwayeǧ-agi ma teknuḍ, tseǧdeḍ zdat-iyi." Tikkelt nniḍen Sidna Ɛisa iɣleb-it s wayen yettwaketben, yenna-yas: "Ttaxer fell-i a cciṭan, imi yettwakteb ad tseǧdeḍ i Sidi Ṛebbi-inek, ad t-tebɛeḍ ala netta weḥd-s." Imi yettujerreb Sidna Ɛisa Lmasiḥ, izmer ad aɣ-iɛawen nekkni yellan d arraw-is lweqt mi nettujerreb. Ad tinim: "Amek? Ulac-it dagi." Yeḥya iqqar-aɣ-d deg tebṛat-is: "Aɣlab iɣelben ddunit d laman-nneɣ." Akken nettkel ɣef Sidna Ɛisa, nteddu yid-s di lemɛacra n taẓallit, akken nettaddam iskinen n ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi, ad nezmer ad newwet cciṭan, ad t-nɣelb s wayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Imiren ad nezmer, akken i ɣ-iḥeqqeq Ṛebbi, Baba-tneɣ ilan deg igenwer, ad nuɣal d lɣalbin, yerna akkin s win i ɣ-iḥemmlen, imi ulac lḥaǧa n ddunit ara ɣ-iferqen ɣef lmaḥiba Ṛebbi ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Ad ken-iɛin, aytmaten d yessetma, ddurt-agi ad tettaxrem ɣef ddunit, ad tesbanem lfaḍilat n win i ken-yessawalen si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Mačči s tazmert-nwen, lameɛna akken tettkellem ɣef win ilan deg-wen, Lmasiḥ, i iǧehden akteṛ n cciṭan iḥekmen deg ddunit. Amin. Akken i awen-nniɣ ayagi, d Baba iheggan leqraya-agi, yebɣa ad ken-iɛawen ad tfehmem swaswa abrid n Lmasiḥ. Ulamma tura d amɣar, ur ihedder ara s lxeffa, imi icudd cwiya iles-is, yezmer ad awen-yekteb. Yettraǧu tibratin-nwen s umenni. Llan wid ara yecfun fell-as dinna deg Wat Urtiran d Bugaɛ. Ketbet ihi i Ccix. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggɛeɣ tabrat akked tektabt n wawal Ṛebbi ɣef nettḥebbir wuḍan-agi. Tabrat n Ṛṛasul Yeḥya i lmumnin n Sidna Ɛisa. Ihi, ketbet i Ccix, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni n wawal Ṛebbi ɣef i nettḥebbir wuḍan-agi. Ḥassiset seld azekka lḥad ɣef 10:30 deg yiḍ i nnuba Lexbar n Lxir. Lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen deg ufessel-agi ɣef 10:30 diɣen deg yiḍ. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad wen-ibarek Ṛebbi, kunwi d at uxxam-nwen ddurt-agi.